Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal. An elo spillen ech weider hei Crash Bandicoot. Snowbiz, deen hat mer jo gemaach d'lescht Kéier. Lo geet hei weider mat Komodo Brothers. An Ah, dat ass, dat ass, dat ass e klenge Boss. Cool. Dee werft scho mat sengem Messer an duerch d'Géigend. Se sou frech, gesinn gesinn ech hei. Oder sou Krokodillen, sou eppes. Ui, do muss ech direkt oppassen hei. So, wéi kann ech elo treffen? Ah, sou kann ech en treffen. Okay, dann si mer et benommen. Da kann ech en treffen. Boah, wat si mat sengem Messer an do rëmwirft. Ha déi wirbelt och duerch duerch d'Géigend wierch. Sou, zack. Sou, nach eng Kéier den Hummeren. Ech hoffen, ech hoffen ech erwëschen elo. Ech hat elo zwou mol Gléck. Wie ich den drëtten enke treffen, weess ich net. Mal kucken, ne? Ah, die, die bleiben da so am, am, am Buedem stiechen, d'Messeren. Okay. Zack, hallo man erwëscht. Zack. Und gepackt. Komodo Border. Komodo Brothers, wie se all genannt ginn. Dat, dat war lo séier gaang. Sou, kucke mer mol weider. De Eel Deal. Wat hu mer nach? Crash. Ah nee, do si mer scho, scho fäerdeg. Gi mer mol an den nächsten, nächst Hal, soen ech mol sou. So, komm hei. Ah. Gut gemacht, Crash. Die Komodo-Brüder waren dir nicht gewachsen, aber jetzt bloß nicht übermütig werden. Es sind noch viele Kristalle zu bergen. Denk daran, die Welt zählt auf dich. Ah, hat hirem eppes ze soen hei. Sou, elo Plant Food heescht eisen nächste Level. Sinn mol gespannt wat eis hei sou erwaart. Ass ëmmer interessant an de Leveln, ëmmer vill Ofwiesslung. Pflanzdreck, weg mit dir. Checkpoint. Ah, muss mer och gutt oppassen, datt mer hei net an d'Waasser falen, well e kann net schwammen. De Bandicoot hei. Hei Piranha ewech, fort. Hutt der gesinn, ech kann net, de Crash Bandicoot kann net schwammen, leider net. Et wier mol eng Erneierung fir de vläicht den drëtten Deel, wann wann e kinnt schwammen. Sou, hei op Nilpferden hei weider. Zack. Checkpoint. Da kënne mer mam Motorboot hei düsen. Wat hu mer hei? Ah, de Boom! Oh! Den hunn ech esou guer net gesi kommen, déi war esou, esou schnell do elo op eng Kéier. Ah, do hunn se och Zäit, eng Minutt 6 hu mer Zäit fir. Ah, dat wäert wahrscheinlech de Bensin wahrscheinlech sinn oder keng Ahnung. Nitro ass och erëm do. Wow, oppassen hei. Sou, zack. Hei riwwer. Checkpoint. Dann ass en TNT, da muss man och gutt oppassen. Ech probéiere mol eppes. Probéiere mol hei esou. Vläicht geet en da futti. Nee, leider net. Schued. Da muss et alt och esou goen. Sou, elo hu mer e Bonuslevel erëm. An d'Äppel erëm fläisseg agesammelt. Dir wësst, bei 100 Lie bei 100 Äppel kréie mer erëm een Zousazliewen derbäi. Sou. Hu mer hei nach en dran? Ah, nach e Liewen. Tiptop. War ech e bëssen ze, ze fréi gesprong, meng ech. Oder net héich genuch, besser gesot. Sou. Erëm TNT, muss mer oppassen. Voilà, hu mer erëm, hu mer erëm e Liewe bäikritt. Kënnt mer mol, äh, mol ënner d'Kommentarer schreiwen, äh, wann der de Crash Bandicoot scho gespillt hutt, äh, wat dir de schwéierste Level fonnt hutt. Giff mech mol interesséieren, well do waren heiansdo Levelen derbäi, och am eent. Kënnt och drënner drënner schreiwen, wann en eent gezockt huet, wat do de schwéierst Level war, well do waren zwee Level, e puer Levelen derbäi, déi ware richteg schwéier. So muss mer oppassen hei, datt déi Planz eis net frësst do. Well déi friessen ee gären. Uh, oh, getraff ginn. Ah, do ass schonn eise Kristall. So, okay, dann machen wir hei weiter. Zack. Dann also eng Sprungschanze, da kann man déi benutzen. An dësem Level ass och ganz vill, das ganz vill awer och mat Grings ëmgemaach hei. Das war flott. Och. Sie sinn awer, sie sinn awer hirem Stil trei bliwwen am zweeten Deel hei. So. Weider hei. Op, was op Pflanz do am Nitro. Oh, do war ech net virbereet drop. Déi geht, sie sind, geht ëmmer so schnell. Also. Ech sinn och en Typ, den, den ëmmer schnell spillt, du wësst dat. So. Da mas Gléck enker. So, weider hei. An op de mat Wodder erëm. Zack, an d'Äppel agesammelt hei. Yes. Oh, do, do mech richtig fun dat do. So, lo musse mer oppassen op den Nitro erëm. Ei, enker getraff ginn, awer net schlëmm. So, lo misste mer och de Level misste mer eigentlech hunn. Ja, dann ass d'Zielgerade. Geet erop. Nächsten Stage. Hat en nach säi Kristall raus. So, den nächsten Level heescht Unbearable. Okay. Wat a wat ass dann do? So. A go hei. Wow, da hanne kënnt schon direkt e wäisse Bier gerannt. Wow. Kuckt iech un, wéi de Crash Bandicoot drakuckt. Oh, frag, deen ass schon déck a Panik hei. Normal, ne? Den ass och rieseg, den do. An e puer Echsen, weg mit dir. Frag wat den Zänn huet ne scho krass. Also läit en do ze schlofen. Ah, do kënnt schon den nächste Bier do hannen. Okay, déi wiessen sech hei of, wéi ech gesinn. Do mar sou eng Art äh, Wa mer do widderkommen, da gi mer méi schnell e bëssen. Dat ass hei, dat ass hei grad esou gutt. Sou, e puer Echsen hei ewech. Ah, lo, lo ass hie erofgefall, ma ass ëmmer gutt. Sou, an d'Kristall hu mer och. Sou, wat hu mer hei nach drüber? En Zousazlevel. Sou. D'Äppel erëm vläicht scho gesammelt an dann ass nach Liewen, Liewen cool, dat ass gutt. Ech mengen ech kréien den net ah nee, geet net méi duer. Ah net schlëmm, mir hunn der een nach, mir hunn der ee bäikritt. Sou. Sou an dann den, do gesitt der schonn direkt hannendrun, do lauert jo schonn den nächsten. Direkt dee keimt schonn. Oha, ui, komm, komm, oh nee. Mal erëm getraff ginn. So, dee lauert schon nëmmen drop, dee, dee Bier, datt e mech ka friessen. Da kënnt en och schon. An dat heien, dat fannen ech och cool, wann e rutscht, dann kann een do déi, ähm, déi Holzbarrikad do futti man. Dat fannen ech och cool. So, dann kënnt erëm gelaf. An oppassen, da keng Dommheet hei ze man. Und elektresch nach. Hie lieft einfach duerch den elektresch. An ech ginn gegrillt, soll ech emol sou einfach. So, mir liewen, tipptopp. Boah, dat war knapp so. Do war oh, mat Lach gefallen. Hui. Muss mer wierklech hei oppassen hei, dat geet ëmmer esou schnell dat hei. Et huet natierlech och e bëssen hei Panik, weess de, wann deen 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 dee Bier hannendrun ass ne. Wëll natierlech schnell virukommen, kloer ne. Kënnt e schon dran erëm. Weg mat den Echsen hei. Ah, weider, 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 ëmmer weider. De gesitt ëmmer weider hei. Nëmmen net stoe bleiwen hei, net ze vill also. Den, den, den kann méi séier renne wéi ech, dat ass sécher. Ah, lo kann man op e Bier hei klammen, cool. So, da ass klenge Bier géint grousse Bier. So, allez, komm, komm schnell fort hei nun. Hie wëll säi, wëll säi, säi, säi klengen, äh, säi klenge Bier erëm, wäert säi Kand sinn. Klenge Geck. So, fällt en erops. Den hënneschten hei. So, lo misst, lo misst mer de Level awer gepackt hunn, ne? Yes, mir hunn e gepackt. Tipptopp. So, gëtt Kristall nach rausgeholl hei. Crash, so ein Glück! Ich habe Cortex Computer gehackt und detaillierte Pläne für einen verbesserten Cortex Vortex und eine sehr suspekte Raumstation gefunden. Ich bin nicht sicher, aber Cortex versucht möglicherweise... Ah, du mat Fuusslidd erëm gesinn. Cool. Sou dat hei war mäi Video. Wann en iech gefallen huet, da weist mer dat wann ech giff mat engem Like. A wann der keng Folleg wëllt verpassen, dann abonnéiert mäi Kanal. Merci fir d'Nokucken, bis demnächst, Äddi.